omówieniem pewnych problemów w niektórych książkach, które moim zdaniem obniżają trochę ich wartość taką poznawczą, ale przede wszystkim będę Państwu polecała różne inne tytuły, powieści i książki też popularno-naukowe, które moim zdaniem mogą się bardzo Państwu przydać w przybliżaniu dzieciom czy młodzieży właśnie problematyka niepełnosprawności. Dobrze. Jest teraz kolejny slajd. Dobrze. I tutaj jest kolejny slajd, który przedstawia właśnie grafikę, na której są 3 koła połączone ze sobą w taki sposób, że po środku tych 3 kół razem jest jakby takie wspólne pole dla ich wszystkich, dla wszystkich tych kół. I te 3 koła są opisane kolejno. Jedno koło to jest literatura i literaturoznawstwo, kolejne to dziecko i nastolatek, plus wiedza o rozwoju psychofizycznym młodego człowieka. No i trzecie to jest niepełnosprawność, czyli i plus studia niepełnosprawności. Chciałam po prostu jakby rozbić te części składowe tytułu seminarium na takie 3 elementy, o których tutaj chcę jakby pokrótce omówić, ale więcej uwagi poświęcić niepełnosprawności i studium o niepełnosprawności. Tak, więc może tutaj przejdziemy dalej. I tutaj myślę, że można połączyć, potraktować zbiorczo literatura dla dzieci i młodzieży, ponieważ ona jest dość specyficzna, to ją się wyodrębnia w literaturoznawstwie. Jest czasem nazywana jako literatura czwarta albo jako literatura osobna. Tutaj też jakby w czasie zmieniała się funkcja takiej literatury. Obecnie ma pełni troszkę inne funkcje, znaczy nie tyle inne funkcje, co w inny sposób są realizowane te funkcje. Dobrze. Moment. Tutaj chciałabym podkreślić, że to seminarium jest poświęcone literaturze czy książce, ale ja traktuję to nie jako najważniejsze medium, tylko jako jedno z wielu, które jakby uczestniczą w takim procesie edukowania, kształtowania, uwrażliwiania, poznawania dziecka ze swoim otoczeniem i światem i jego problemami. Tutaj wspomniałam o literaturze dla dzieci jako literaturze osobnej. To wynika z tego, że ona jest rzeczywiście dość specyficzna, ale pomimo tego, że jej grupa docelowa jest dość mała, to jednak w jej obrębie istnieje duża różnorodność, jeśli chodzi o poziom zainteresowania i znajomości danego tematu. Inne są możliwości percepcyjne 5-latka, inne 9-latka, a inne jeszcze nastolatka. Stąd też istnieje różny stopień pogłębiania, przedstawiania rozmaitych problemów. Też istnieją różne, znaczy pisarze podejmują różne strategie pisarskie oraz różne decyzje, jeśli chodzi o stronę graficzno-edytorską. Tutaj na tej slajdzie jeszcze dopisałam taki cytat znaczy przysłowie bardziej amerykańskie, które osobiście bardzo lubię, czyli potrzeba całej wioski, by wychować dziecko. Wydaje się, że to jest takie, znaczy ono jest traktowane czasem dosłownie, a czasem
bardzo metaforycznie, ale uważam, że dość dobrze oddaje to, że potrzeba, jeśli chodzi o młodych ludzi, dostarczanie im wielu różnorodnych doświadczeń, oczywiście w bezpieczny sposób, ale żeby lepiej poznawali siebie i swoje otoczenie i jego różnorodność. Dobrze. Teraz pytanie, czy warto podejmować tematykę niepełnosprawności w książkach dla dzieci i młodzieży? Moim zdaniem pytanie nie polega na tym, czy warto, tylko raczej w jaki sposób poruszać tę tematykę i przedstawiać. A dlaczego? Ponieważ właśnie dzieci i tak prędzej czy później spotkają się z osobami o różnych cechach psychofizycznych, w tym też właśnie o, powiedzmy, mniejszej sprawności fizycznej. Ponadto niepełnosprawność to tak naprawdę doświadczenie uniwersalne. Może być wrodzone, ale może też dotknąć nas w każdym momencie. Może być czasowe, a może być na stałe. I o ile cenne są takie bezpośrednie interakcje młodych osób osobami niepełnosprawnymi, to tutaj otwiera się właśnie też szansa dla różnych dzieł kultury, w tym literatury, szeroko rozumianej, by zaprezentować młodym odbiorcom zróżnicowane wizerunki, portrety osób niepełnosprawności, a to z kolei pozwoli oswoić się właśnie z tą niepełnosprawnością, obniżyć lęk przed tym tak zwanym innym, czy też rozbić pewne stereotypy, które towarzyszą różnym niepełnosprawnościom. Tylko tyle, że ważne, żeby te działania, te różne działania, czyli rozmowy z dorosłymi, lektury, seanse, zabawy z innymi dziećmi, też niepełnosprawnymi, czy też kontakty z osobami dorosłymi z niepełnosprawnościami, żeby one się nawzajem uzupełniały. Poprzestanie na jednym rodzaju aktywności lub wręczenie się tym, na przykład tylko czytanie książek zamiast, a nie obok rozmowy z rodzicem czy nauczycielem, może być bardzo niewystarczające. Dobrze. Teraz chciałabym poświęcić więcej uwagi jakby studiom o niepełnosprawności, które jakby tutaj proponują nieco inną perspektywę, przede wszystkim społeczno-kulturową, w odróżnieniu od dominującej medyczno-fizycznej. Tyle, że nie marginalizując istotnych fizyczno-medycznych aspektów niepełnosprawności, które faktycznie mogą znacznie obniżać komfort życia oraz prowadzić do konieczności stałej opieki, czy też bardziej drastycznej interwencji ze strony służby zdrowia, warto zwrócić uwagę, że coraz lepsze metody wczesnego rozpoznawania, skuteczniejsze metody rehabilitacji, a przede wszystkim gruntowna zmiana społecznej świadomości i w postawach wobec osób z niepełnosprawnościami spowodowały, że niepełnosprawność, zwłaszcza w tym jej lżejszym wariancie, pozostaje być ukrywana w czterech ścianach domu czy zakładu opiekuńczego, przestaje być uzasadnieniem ignorowania innych możliwości osób niepełnosprawnych oraz ich prawa do edukacji, do informacji, do kultury, do uczestnictwa w otwartym rynku pracy. Jednym z elementów procesu dalszej skutecznej zmiany opinii publicznej na temat niepełnosprawności powinna być edukacja młodych pokoleń
poprzez różnego rodzaju działania. Tworzenie wspólnej przestrzeni zabawy, nauki i współpracy. Spotkania oraz rozmowy, wreszcie poprzez same dzieła kultury, czyli filmy, programy telewizyjne lub internetowe, gry komputerowe, przedstawienia teatralne oraz teksty literackie i popularne naukowe. To, co przed chwilą powiedziałam, wpisuje się właśnie w ten społeczno-kulturowy nurt badań nad niepełnosprawnością, podważający dotychczasową dominację medyczno-funkcjonalnej perspektywy w omówienia zagadnień związanych z niepełnosprawnościami. To nowe podejście metodologiczne ma charakter interdyscyplinarny i leży u podstaw studiów o niepełnosprawności, które w najogólniejszym ujęciu są krytyczną refleksją nad niepełnosprawnością, jej historią i społecznym kontekstem. Ujmuje niepełnosprawność jako fenomen społeczny, polityczny i kulturowy, a nie jako zjawisko tylko i wyłącznie medyczne. Celem takiej perspektywy badawczej jest poddanie krytycznej refleksji takie kwestie jak opozycja samodzielności, niesamodzielności, preferencje estetyczne obecne w danej kulturze, zdrowie i definicje, problem ableizmu, czyli uprzedzenia wobec osób niepełnosprawnych, zwłaszcza w jej zaowalowanych formach, oraz wpływu uprzedzeń czy stereotypów na całokształt życia społecznego. W Polsce dopiero od kilku lat na szerszą skalę pojawiają się prace naukowe wpisujące się w perspektywę studiów o niepełnosprawności. One są na razie rozproszone, zapoznawcze, fragmentaryczne, jednak kryje się w nich duży potencjał badawczy oraz, a może przede wszystkim, potencjał społeczny i polityczny. Dobra. Czyli tak podsumowując, charakterystykę studiów o niepełnosprawności i podejścia, jakie one proponują, to właśnie w perspektywie społeczno-kulturowej niepełnosprawność to jest fenomen, który tylko po części jest kształtowany przez cechy ciała, a po części przez nastawienie społeczeństwa wobec osób z upośledzeniem fizycznym lub umysłowym. Dobrze? Tutaj na tej slajdzie jeszcze dodałam takie kilka haseł, które uważam, że są ważne, jeśli chodzi o studia o niepełnosprawności, czy też społeczną perspektywę niepełnosprawności, czyli na przykład największa mniejszość świata. No, tak teraz w ostatnich latach dość często się określa właśnie grupę osób niepełnosprawnych, bo faktycznie ona jest, niepełnosprawność jest zjawiskiem uniwersalnym, może dotknąć w każdym kraju, w każdej grupie społecznej, a pomimo to jest bywa czasami mocno marginalizowana i nie da się dostrzegana w życiu publicznym. Oprócz tego uważam, że ważne są w kontekście niepełnosprawności takie pojęcia jak ciało pozytywność, czyli właśnie różnorodność ciał, ich motoryki. Tutaj też należy dołączyć neuroróżnorodność, czyli różnego rodzaju zaburzenia o podłożu neurologicznym. Tyle, że nie zawsze one od razu oznaczają niepełnosprawność, tylko po prostu trochę inne sposoby
jakby radzenia sobie w życiu codziennym. Plus też no, można tutaj dołączać choroby przewlekłe. No, nie ma jakby bardzo ścisłej granicy pomiędzy niepełnosprawnością a chorobą, zwłaszcza przewlekłą. Dobrze. Teraz chciałabym, żebyśmy się przyjrzeli takiej ogólnie ostatnim 25 latom jakby polskiego rynku książkowego, właśnie pod kątem podejmowania tematyki niepełnosprawności. Gdybym miał ująć statystyki tych książek w formie wykresu, to byśmy zauważyli stały wzrost wydawanych tytułów od pojedynczych w pierwszych latach XXI wieku do około 10 rocznie po roku 2010. Tutaj pomimo tego, że te pierwsze lata przyniosły bardzo mało książek, to było jedno takie, można powiedzieć, które miało bardzo mocne wejście i było mnóstwo dyskusji, recenzji. Reakcja była intensywna. To jest właśnie Poczwarka Doroty Terakowskiej. O ile nie ma jakby pisarek, które zajmują się głównie tematyką niepełnosprawności, to można wskazać kilka, które podjęły się tego więcej niż raz. Jest to przede wszystkim Katarzyna Ryrych, potem Anna Landa, Maciej Szczygielski, Barbara Kosmowska i Barbara Gawryluk. Że ja bym to oceniała bardziej jako efekt ich po prostu dużej płodności pisarskiej, więc w naturalny sposób prędzej czy później zainteresowali się, postanowili po prostu spróbować stworzyć bohaterów jakimiś niepełnosprawnościami, osadzić ich w jakiejś historii. Dobrze. Nie ma też oficyny wydawniczej, która specjalizuje się w takich książkach, ale można wyróżnić dwie. Tutaj przede wszystkim wydawnictwo Linia, która prowadzi sekcję Biała Plama. Tutaj są różne książki, zarówno takie popularno-naukowe, jak i takie autobiograficzne, polskie i zagraniczne. Plus jeszcze wspaniała książka obrazkowa przybliżająca polski język migowy. Ale też chciałabym tutaj wyróżnić wydawnictwo Dwie Siostry, które zwłaszcza w ostatnich latach wydały kilka bardzo ciekawych książek z zagranicy, czyli przetłumaczonych na język polski. No, dość takie skłaniające mocno do refleksji. Ale oprócz tradycyjnych oficyn, wydawnictw, takie książki też wydają dość liczne organizacje trzeciego sektora, czyli stowarzyszenia, fundacje, często w ramach różnych projektów unijnych. I właśnie przykładem takiej inicjatywy jest seria Bajki bez barier. I to jest największy projekt wydawniczy, ponieważ wydano w przeciągu 3 lat 26 tytułów. I tego projektu podjęło się Stowarzyszenie Rodziców Dzieci Niepełnosprawnych Światełko w Szklarskiej Porębie. Niestety stowarzyszenie w takiej formie już nie istnieje, ale o tej serii bym chciała opowiedzieć więcej trochę później. Dobrze. I tutaj przejdziemy do kolejnej części. Chciałabym tutaj omówić takie problematyczne 2 utwory i zastanowić się, dlaczego one są problematyczne.
Dobrze. Najpierw poczwarka Doroty Tarakowskiej. Jak wspomniałam, to było takie mocne wejście w polskiej literaturze dziecięcej, bardziej młodzieżowej, a w ogóle też takiej ogólnie dorosłej. To chyba taki pierwszy rozbudowany portret postaci dziecka z zespołem Downa i z niepełnosprawnością intelektualną. Myślę, że sporo z Państwa ją zna, ale przypomnę, że to jest powieść o idealnym małżeństwie, dla której narodziny Marysi, właśnie dziecka z zespołem Downa, okazują się początkiem głębokiego, długoletniego kryzysu. Są tej powieści poruszające sceny, realistyczne opisy sytuacji, ukazujące konflikty wewnętrzne, zmieniające się emocje, przede wszystkim rodziców, ale nie tylko. Jednak ta książka jest też pełna pewnych sprzeczności, niemożliwych do pogodzenia, ponieważ tutaj autorka próbuje przekonać, że nie powinniśmy oczekiwać cudu wyklucia się motyla z poczwarki, ale równocześnie pokazuje, że w dziewczynce może spoczywać jakiś nadnaturalny dar. Próbuje autorka pokazać, że dziecko z zespołem Downa może być jakby wcieleniem nieprzezwyciężalnej obcości, ale jednocześnie dała narratora, który bez trudu wnika w myśli i odczucia tej dziewczynki. Tarakowska chciała przekonać, że inność, ta właśnie codzienność z dzieckiem niepełnosprawnym jest kłopotliwa, ale równocześnie stworzyła dziecku wygodny azyl z dala od matki, ponieważ dziewczynka spędza całe dnie na strychu, gdzie zajmuje się tym stwarzaniem świata. Moim zdaniem, do tego jeszcze autorka czerpie garściami z różnych tropów, stylistyk, które odrealniają przetawianą historię oraz sprzyjają tanim wzruszeniom. W pewnym sensie na poziomie społecznym powieść Tarakowskiej jest wręcz szkodliwa, ponieważ wzmacnia stereotypy na temat zespołu Downa oraz postawy paternalistyczne wobec osób niepełnosprawnych. I tutaj nasuwa się pytanie, czy pisarka ma prawo kreować i opisywać te światy wewnętrzne osób, dzieci z niepełnosprawnościami, czy faktycznie potrafi w nie wniknąć i zrozumieć. Wydaje się odpowiedź, że jest prosta. Przecież autor jak najbardziej może za pomocą wszechwiedzącego narratora prowadzić czytelników po nawet najbardziej nieprzystępnych, niewyrażalnych przestrzeniach fantazji swoich bohaterów. Problem polega na tym, że Tarakowska, wprowadzając bardzo dużo nośnej symboliki oraz wyraźnie kontrastując życie Ewy i Adama z życiem wewnętrznym myszki, wywołuje silny dysonans emocjonalny i poznawczy, nie dając czytelnikom okazji na bardziej samodzielne poznawanie i zrozumienie bohaterów oraz stawianie własnych pytań, bez silnego nacechowania emocjonalnego i etyczno-religijnego. Tutaj umieszczanie stwarza sakrum osób z niepełnosprawnością intelektualną poprzez opisywanie ich jako aniołów czy darów Pana pozornie uwzniośla je, jednak w rzeczywistości spycha je jeszcze bardziej na margines społeczeństwa, wykluczając życia codziennego oraz ludzkiej aktywności, odbierając im realność. Innym przykładem na problematyczne podejście twórców do niepełnosprawności jest moim zdaniem Tydzień Konstancji Olgi Masiuk. Niewielkie ilustrowane opowiadanie, w którym historia tytułowej dziewczynki snuta jest według kolejnych dni tygodnia. Każdy z nich ma swój niepowtarzalny charakter.
odbierany przez dziewczynkę w sposób pozawzrokowy, poprzez zapach, dotyk, słuch, wreszcie poprzez stały rytm codzienności oraz odstępstwa od nich. Autorka stara się w ciekawy sposób zaprezentować odbiór świata przez niewidome dziecko. Pokazuje, jak dużą moc opisowo-poznawczą zawierają w sobie słowa. Jednak w wielu miejscach kreuje obraz wpisujący się w społecznie utrwalony stereotyp. Ponieważ Konstancja jest dzieckiem, ma mniej więcej około 10 lat, naturalnie nie rozumie jeszcze wszystkiego, co się dzieje wokół niej. W dodatku ze względu na wadę wzroku, ma mniejsze możliwości uczenia się, rozwijania się poprzez obserwację innych oraz w większym stopniu wymaga wsparcia. Mimo to zaskakuje jednak pewna naiwność bohaterki, czy może bardziej łatwowierność oraz to, że dość często opisuje siebie poprzez pryzmat braków i ograniczeń. Należy tutaj podkreślić, że dzieci z wrodzonymi niepełnosprawnościami mają inne podejście do własnych niepełnosprawności od tych osób, które stały się niepełnosprawne później, a także w inny sposób odbierają otaczający je świat oraz oceniają własne możliwości. O swoich ograniczeniach dowiadują się w kontaktach z innymi ludźmi. Dlatego tak ważna jest właściwa postawa rówieśników, rodziny i wielu innych osób, z którymi stykają się na co dzień. Dlatego spore zdziwienie wywołała we mnie ostatnia scena w książce Olgi Masiuk. Największym marzeniem dziewczynki jest jazda na rowerze i towarzyszące jej uczucie podmuchu wiatru na policzkach. Na jaki zaś pomysł wpada jej rodzina? Otóż tworzy zupełnie sztuczną sytuację, w której Konstancja zostaje posadzona na rowerku stacjonarnym w sali gimnastycznej, a na jej twarz skierowane jest powietrze z suszarki do włosów. Nawet jeśli uwzględnimy w troskę rodziny o bezpieczeństwo dziewczynki, to ta scena dowodzi jednak bezmyślności i pewnej jednak bezczelności wobec dziecka z wadą wzroku. Zmarnowano tutaj doskonałą okazję pokazania dziecięcemu czytelnikowi, że osoby niewidome mogą w wielu przypadkach podejmować te same czynności, co osoby pełnosprawne wzrokowo, jedynie będzie inna forma ich wykonania. Czyli tutaj na przykład jazda na tandemie, czy i z innych aktywności, pójście do kina na film, audiodeskrypcją, samodzielne dotarcie do szkoły z pomocą białej laski lub psa przewodnika. Obie te książki jeszcze łączą problem inspiracji tego, co skłoniło je, żeby stworzyć takie książki. I tutaj chciałabym przytoczyć takie 2 cytaty, może ze względu na brak czasu przytoczę tylko jeden, Olgi Masiuk. Tutaj przeczytam, że jak ona wspomina o okoliczności powstania swojej książki. Czyli tak, książka zainspirowała dziewczynka spotkania w pociągu jadącym z Warszawy do Gdańska, która w mojej głowie, a potem w moim opowiadaniu stała się Konstancją. Nie wiem, jak miała na imię, bo nie odważyłam się o to zapytać. Tak naprawdę to w ogóle nie odezwałam się podczas tej podróży. Słuchałam, którą odbywałyśmy wspólnie, a jednocześnie osobno. Dziewczynka była niedowidząca. Słuchałam jej opowieści i historyjek. Mówiła intrygującym i bogatym językiem, zupełnie jakby słowami wypełniała obrazy, których nie mogła zobaczyć w pełni. Zafascynowało mnie to. Tak właśnie narodziła się Konstancja. Z kolei w przypadku Tarakowskiej ona obserwowała dziecko jakby w sąsiednim ogrodzie, jak ono się zachowuje i próbowała jakby własną wyobraźnią dopełnić te czynności, które wykonywało to niemówiące dziecko. No,
moim zdaniem to jest, znaczy inaczej, to jest dość dyskusyjne, ponieważ to jest takie trochę obserwowanie dzieci z dystansu, jakby za szybą. Brak takiego rzeczywistej próby wejścia w dialog z tą osobą, z tym dzieckiem i jakby przejście zupełnie na swoją własną wyobraźnię i poleganie na niej, żeby stworzyć jakąś historię, fabułę. Dobrze. Chwilę. Teraz chciałabym zaprezentować Państwu inne różne książki, zarówno teksty literackie, jak i popularno-naukowe. Pogrupowałam je bardziej w takich kategoriach motywów, jakie autorzy tych pozycji podejmują, czy też takich pewnych motywów, jak to powiedzieć, rozwiązań fabularnych, ale również takich bardziej edytorsko-graficznych. I tutaj bym zaczęła od takiej grupy, która określiłam jako pierwsze spotkanie, to jako zabawa na placu zabaw. Ta grupa książek jest adresowana raczej do takich młodszych dzieci, powiedzmy przedszkolaków. I jeszcze tak w ramach takiej informacji wprowadzającej, każda taka grupa, kategoria ma przynajmniej kilka tytułów, ale ja będę omawiać raczej po jednym tytule, jako taki reprezentant takiej kategorii, grupy tematycznej. I tutaj wybrałam akurat Kiedy Karol poznał Emmę. To jest taka, jak widać, bogato ilustrowane opowiadanie o chłopcu, który uważa się, że jak wszyscy, chociaż momentami też czuje się trochę inny od reszty dzieci. I pewnego dnia poznaje właśnie na placu zabaw dziewczynkę. Zanim jeszcze ją faktycznie poznaję, to niechcący komentuję ją jej wygląd w nie do końca ładny, chociaż niezamierzony sposób, czym sprawia przykrość tej dziewczynce. Właśnie poruszającej się na wózku oraz z nie do końca sprawnymi kończynami. To pierwsze, nie do końca udane spotkanie przerodziło się później w dyskusję z mamą i już potem drugie spotkanie było o wiele bardziej udane. Już jakby Karol się nauczył, że może zadawać pytania, ale bez takiego niegrzecznego komentowania. I rzeczywiście udaje się im zaprzyjaźnić. Dobrze. Tutaj kolejną grupą są książki, które mocno opierają się na takim wizualnym aspekcie i też proponują pewną alternatywną formę dla tradycyjnej narracji fabularnej. Tutaj bardzo polecam Opowiedzieć Cisza Karoliny Jeskę, która właśnie przybliża polski język migowy. Ale chciałabym tutaj Państwu pokazać Czarną książkę kolorów. Jak widać, ona faktycznie jest czarna. Jest naprawdę bardzo ciekawa edytorsko, w której na lewej stronie można przeczytać także w alfabecie Braille'a
które widać wyraźnie na lewym dolnym zdjęciu, tutaj w górnej części strony. I tam są umieszczone takie krótkie teksty, a po prawej stronie umieszczono lekko wypukłe, także czarne ilustracje. Taka siata graficzna może przybliżyć właśnie sposoby odbioru kolorów przez niewidomych. Całość jest minimalistyczna w formie, dzięki czemu daje duże pole wyobraźni, zarówno osobom widzącym, jak i tym z wadą wzroku. Dobrze, tutaj kolejną grupę łączy zagadka detektywistyczna. To jest dość popularny motyw fabularny w książkach Nelisi i takie też są z postaciami z niepełnosprawnościami. Szczególnie tutaj się wybija dziwny przypadek psa nocną porą, które także zostało kilkakrotnie zaadaptowane na scenę. I jest to powieść o nastoletnim chłopcu z autyzmem, który przeprowadza śledztwo, w takim cudzysłowie, w sprawie zaginięcia psa sąsiadki. Ta praca detektywistyczna pozwala bohaterowi wykorzystać własne specyficzne umiejętności, ale także ta powieść, ponieważ jest poprowadzona w narracji pierwszoosobowej, pozwala bohaterowi przedstawić, jak pracuje jego umysł i w jaki sposób odbiera bodźce z zewnątrz. Uważam się taką udaną próbą. Z kolei w tej trylogii o Mietku i jego przyjaciołach, tam pojawia się dziewczynka z wadą słuchu, która również posługuje się językiem migowym, ale też mówi. Jest właśnie słabo słysząca i bardzo aktywnie działa, włącza się w życie drużyny piłkarskiej, bo sama też gra w piłkę. Wydaje mi się, że jest taką ciekawą postacią, nie taką pierwszoplanową, tylko gdzieś takim w otoczeniu głównego bohatera. Dobrze, tutaj kolejna grupa tekstów to traktuje o przyjaźni, czy też takiej relacji koleżeńsko-przyjacielskiej. Tutaj szczególnie wyróżnia się taka niewielka powieść, bardziej opowiadanie, czyli Inne niż wszyscy. Jest to druga część trylogii o Dawidzie. I tutaj w pewnym momencie dowiaduje się, że jeden z jego kolegów z klasy, Oskar, otrzymuje diagnozę, że posiada właśnie zespół Aspergera. Znaczy, tak wtedy było to traktowane. Ta wiadomość ta diagnoza wyjaśnia wiele dziwacznych zachowań Oskara, ale z drugiej strony wywołuje szereg refleksji, z którymi Dawid nie jest w stanie sam sobie poradzić. Po części wynika to z tego, że chłopcy znają się już długo i chociaż nie są na takiej bardzo bliskiej, przyjacielskiej stopie, to niektóre specyficzne zachowania Oskara oraz jego nieco aspołeczna osobowość stały się po prostu jego znakiem rozpoznawczym, nie zaś powodem do odrzucenia. Zaś pojęcie zespół Aspergera sugeruje problem, który należy rozwiązać, chorobę, którą trzeba wyleczyć. Dodatkowo zamęt w głowie Dawida potęgowany jest przez różne, czasem sprzeczne wypowiedzi i komentarze, zarówno dorosłych, jak i rówieśników. To opowiadanie jest przede wszystkim takim zapisem procesu myślowego, w którym profesjonalne terminy, takie jak zespół Aspergera czy ADHD, niewiele tłumaczą dziecku. Jeszcze w dodatku zdarzają się z obiegowymi wyobrażeniami, dwuznacznymi pojęciami, skrótami myślowymi, stereotypami,
zmiennością ocen i kryteriów w zależności od okoliczności. Dobrze, teraz następna kategoria. Tutaj określamy internet jako narzędzie aktywizacji. Tutaj tu pojawia się taki motyw w niektórych powieściach dla młodzieży, w której dostęp do internetu stwarza nowe możliwości osobom z niepełnosprawnościami, inną formę ich aktywności, ale jednocześnie może być też taką trochę wygodną wymówką przed takim fizycznym wyjściem do ludzi. I te obie powieści właśnie od Katarzyny Ryrych oraz Barbary Ciwoniuk też poruszają te wątki i problemy. Dobrze. Są też utwory, które bym określiła jako poetyckie. Tutaj szczególnie bardzo polecam osobiście moja ukochana książka Morze Ciche, która opowiada o chłopcu Emilio. Taki troszkę taki muzyczny, taki ma nastrój troszkę muzyczny, nastrojowy, a pięknie oddaje pewne emocje osób z wadą słuchu, czyli też tym moje emocje. Ale chciałabym tutaj przybliżyć też Państwu rzadki przykład literatury z Azji, a tutaj konkretnie twórcy z Tajwanu, czyli właśnie Dźwięki kolorów. Jak widać, to jest też książka obrazkowa z takimi fragmentami wiersza białego, które jakby oddają pewne różne wrażenia chyba kilkunastoletniej dziewczyny poruszającej się z białą laską, przemieszczająca się po różnych przestrzeniach miasta lub podmiasta, ale też dopełnia jakby we własnej wyobraźni jakieś bardziej fantastyczne miejsca, ale też nie odbierając jakby sprawczości czy samodzielności bohaterca, która samodzielnie się porusza właśnie po mieście. Dobrze. Następna grupa, dość liczna i myślę, że też ważna, to traktuje o relacjach rodzeństwa, w którym jest brat albo siostra z jakąś niepełnosprawnością. I tutaj bardzo ciekawym opowiadaniem jest Kosmita Roxany Jędrzejewskiej-Wróbel, która właśnie została stworzona z myślą o rodzinach dzieci autystycznych, opowiadająca o rodzinie, w której pojawił się Kasperek. Mijają miesiące, a młodszy braciszek bohaterki Oli zachowuje się dziwnie, tak jakby żył w swoim własnym świecie. Niemożność nawiązania z nim kontaktu wywołuje u dziewczynki poczucie odrzucenia, bezradności i złości. Nawet gdy w końcu zostaje postawiona diagnoza właśnie autyzm, nie pozwala to Oli zaakceptować inności chłopca, którego nieobliczalne zachowanie staje się źródłem stresu, a także wstydu. Powoli jednak, z pomocą terapeuty, ale także dzięki traktowaniu Kaspra jako tego tytułowego kosmity, przybysza z obcej planety, nie znającego ludzkich reguł zachowania, Ola oswaja się z nietypowością swojego brata. To opowiadanie jest ciekawie napisane, ale może być trochę problematyczne, na co wskazuje inna książka, bardziej taka poradnikowa dla młodzieży, mianowicie książka Joanny Ławickiej, zatytułowana Nie jestem kosmitą, mam zespół Aspergera. Tutaj wyraźnie widać ten konflikt
intencji, które kryją się za wybranymi słowami, bo tutaj w opowiadaniu Jędrzejewskiej Wróbel to jest taka pewna bardziej metafora, która ma pomóc oswoić się z tą innością brata, ale pod innym kątem jest raczej negatywnym określeniem, bo osoby w spektrum autyzmu to nie jest obcy gatunek jakby, tylko też ludzie, tyle że z innym zestawem cech, które nie do końca może wpisują się w te standardowe oczekiwania, normy społeczne itd. Temat relacji rodzinnych może być też poruszany jako relacja rodzic-dziecko, że jest dorosła osoba, rodzin i dziecko niepełnosprawne. I tutaj myślę, że warto jakby wyróżnić książkę Malko i tata Gustiego, ponieważ to jest bardzo rzadki przypadek, w którym o niepełnosprawności swojego dziecka opowiada mężczyzna. Zazwyczaj, zwłaszcza w takich narracjach autobiograficznych, dominują wypowiedzi matek dzieci z niepełnosprawnościami. Ale niepełnosprawność mogą mieć też osoby dorosłe, rodzic albo inna osoba z bliskiego otoczenia. I tutaj szczególnie polecam Różowe Środy albo Podróż ciotką Huldą, w której Sara, kilkuletnia dziewczynka, uwielbia spędzać czas z ciocią Huldą, która mieszka w domu z kilkoma osobami podobnymi do niej z niepełnosprawnością intelektualną. Kiedy jednak siostra Huldy, a mama Sary, postanawia przenieść Huldę z miasta na wieś do specjalnego ośrodka, obie się buntują i uciekają, przeżywają podróż pełną przygód. Autorka z dużym poczuciem humoru oraz w przystępny sposób przedstawia specyfikę niepełnosprawności intelektualnej, a przede wszystkim wspaniale charakteryzuje Huldę nie jako osobę niepełnosprawną, lecz jako pełną życia, nieco ekscentryczną indywidualność, która czasem potrzebuje wsparcia, ale nade wszystko akceptacji swojej inności. Dobrze. Z dużą grupą tekstów literackich, ale także nieliterackich są takie, w których głos zabierają po prostu dzieci czy nastolatki posiadające jakąś niepełnosprawność. Tutaj chciałabym wspomnieć o niewielkim utworze Wszystko jest możliwe Magdy Papuzińskiej, które troszkę traktuje jako kontrapunkt czy przeciwwagę dla Poczwarki Terakowskiej. Nie tyle ze względu na to, że inaczej. Przede wszystkim ze względu na podobny czas powstania, a w zupełnie inny sposób prezentujący ten świat i te doświadczenia, które są udziałem tych bohaterów niepełnosprawnych. I naprawdę dużo daje do myślenia, to opowiadanie Wszystko jest możliwe. Też chciałabym tutaj wyróżnić duże sprawy w małych głowach, w których są dzieci, chyba 7 albo 8, które opowiadają po prostu o swojej niepełnosprawności, taki, jak to powiedzieć, o swojej niepełnosprawności też takimi elementami jakby edukacji, na przykład przybliżają trochę język migowy,
albo opowiadają, w jaki sposób radzą sobie jako osoby z wadą wzroku. Znaczy, ja chciałam wspomnieć o tej książce przede wszystkim ze względu na to, że to jest właśnie książka wydana najpierw w ramach zbiórki społecznej, czyli tam i zostały wydane 3 edycje, z czego trzecia już w profesjonalnym wydawnictwie, właśnie w wydawnictwie Linia. Dobrze, tutaj mam kolejną grupę tematyczną, która porusza problem integracji przede wszystkim w szkole. Tutaj moim zdaniem warto wyróżnić Żółte Kółka, czyli mam na imię Inna, Eliny Piotrowskiej. Ta książka powstała z inicjatywy Szczecińskiego Stowarzyszenia Rodzin i Przyjaciół Dzieci z Zespołem Downa Iskierka, które zaprosiło do współpracy znaną autorkę i ilustratorkę dla dzieci, ilustratorkę książek dla dzieci Elizę Piotrowską. Tutaj Nina dla przyjaciół Inna. To jest nowa uczennica w klasie, w której jest również bajka, właśnie narratorka tej książki. I Inna, choć została szybko zaakceptowana, to specyficzne jej cechy utrudniają wspólną zabawę na dotychczasowych zasadach. Z czasem pojawiają się coraz większe kłopoty przyswajaniem nowych informacji i umiejętności szkolnych. Zaś dzieci dzięki Inie przeżywają całą gamę pozytywnych i negatywnych emocji i uczą się, jak bardzo różnorodny jest świat ludzi, którzy mogą być nietypowi, odmienni, z dobrymi i złymi cechami charakteru, ale nie są gorsi od tak zwanych normalnych. Ostatecznie rodzice dziewczynki przenoszą ją do szkoły specjalnej. To trudna decyzja, można wręcz zastanowić się, czy w ogóle funkcjonowanie takich klas integracyjnych ma sens, skoro prędzej czy później i tak dochodzi się do ściany, jeśli chodzi o możliwości nadążania za resztą klasy. Jednak nie mniej istotne od podjęcia prób funkcjonowania zwykłej społeczności szkolnej jest poczucie własnej tożsamości i zadowolenia z przebywania z ludźmi podobnymi do siebie samego. Wspólne spotkanie znajomych Iny z obu szkół, zorganizowane z okazji urodzin dziewczynki, uświadamia właśnie tej narratorce, bańce, jak ważne dla jej koleżanki są interakcje z innymi dziećmi z zespołem Downa, ale także, że choć Inna była dla swojej klasy, tej pierwszej, jedyna w swoim rodzaju, to w rzeczywistości takich dzieci oraz dorosłych jest więcej. Uważam, że to jest cenna lekcja, którą można wynieść z tej książki. Natomiast pozostałe książki tutaj wymienione, one już przedstawiają bardziej pozytywną, chociaż nie pozbawioną pewnych problemów i wyzwań, i tak włączenie się w życie klasy czy szkoły. Dobrze. Widzę, że już kończy mi się powoli czas, więc już tak szybko jeszcze tylko przytoczę, jakie mogą być grupy tematyczne. Tutaj jeszcze są też takie książki popularne naukowe, jak na przykład Małym Migiem. To jest taki poradnik dla zarówno dzieci głuchych, jak i pełnosprawnych, przybliżających artystów głuchych. Ta książka została stworzona przy okazji wystawy Kłusza w Muzeum Śląskim w Katowicach. Aha, tu jeszcze miałam te ilustracje żółtych kółek, zapomniałam, że mam tę prezentację. Dobrze.
Uważam, że też ważną grupą książek adresowanych dla dzieci i młodzieży są komiksy, w tym mangi. Niektóre z nich nawet zostały zaadaptowane na serial animowany, jak na przykład Znaki naszych uczuć, ale też mogą mieć charakter bardziej edukacyjny, jak na przykład Igor i Wehikuł Czasu. Zgadza się, widzę na czasie informację, że przygody i Stasia i Swojnoki zostały wystawione na scenie. Nawet miałam okazję zobaczyć to przedstawienie. Jakby ktoś z Państwa miał okazję, ono jest chyba w Katowicach, w Teatrze Katowickim. Dobrze. I ostatni ciekawy przykład, przedostatni, przepraszam, to jest antologia opowiadań fantastycznych Cały człowiek, w której tworzeniu aktywny udział brały też twórcy i twórczynie z niepełnosprawnościami. Można pobrać ze strony wydawnictwa, teraz uciekło mi nazwa wydawnictwa, ale jak później udostępnię tę prezentację, to niektóre tytuły mają linki. Nie Almas, inaczej, ale podobnie. Moment, sorry. W każdym razie można bezpłatnie pobrać ze strony wydawnictwa. No i ostatnia ważna grupa to powieści dla starszej młodzieży, które często pokazują, że ta niepełnosprawność bywa oczywiście wyzwaniem i problemem w kontaktach z rówieśnikami, w kształtowaniu własnej tożsamości, ale też czasami bywa najmniejszym problemem wobec innych wyzwań, które im życie stawia na drodze. I tutaj chciałabym bardzo polecić książkę, powieść Daj mi znak, napisaną przez głuchą pisarkę, przepraszam, która powiedziała bardzo dość kompleksowy sposób, przedstawia różne aspekty zarówno kultury głuchych, jak i osób słabosłyszących. W dodatku główny zwrot akcji dzieje się na obozie takim 2-miesięcznym, w którym wydaje mi się, że dość mocno taka tradycja obozów jest dość mocno zakorzeniona w kulturze amerykańskiej. I wydaje mi się, że też jest takim trochę nawiązaniem do dawnych obozów, które zostały zaprezentowane w filmie dokumentalnym Netflixa, czyli Crip Camp, które właśnie pokazuje te pierwsze obozy w latach 70., które stały się takim, jak to powiedzieć, przestrzenią integracji osób z różnymi niepełnosprawnościami, ale też wzmacniającej ich sprawczość oraz rozwijając ich aktywność, ten aspekt aktywistyczny, ponieważ z tego potem między innymi narodził się ruch na rzecz praw obywatelskich osób niepełnosprawnych w Stanach Zjednoczonych. Dobrze. To tak teraz na szybko. Tutaj wspomniałam już wcześniej o tej serii Bajki bez barier. Wydano w sumie 26 tytułów, które każdy kolejny tom ukazuje inną niepełnosprawność, ale także choroby, w tym przewlekłe. Są również tomy poświęcone takim tematom jak niepełnosprawność rodzica, czy klasa integracyjna, bariery architektoniczne oraz asystent dziecka niepełnosprawnego. Wszystkie te książki są bardzo spójne wizualnie. Też spora część ma podobny schemat fabularny.
ale zdarzają się wyjątki, które, jak na przykład, że narracja jest poprowadzona z perspektywy drzewa, które obserwuje dziecko, albo maskotki, które towarzyszy dziecku, więc to już ma taki charakter troszkę bardziej bajkowy, ale generalnie te opowiadania są dość realistyczne i te bajki bez barier, właśnie założeniem tego projektu było to, żeby one były dostępne bezpłatnie, więc można znaleźć je w wielu bibliotekach, poszczególne egzemplarze i można było pobrać pliki ze strony stowarzyszenia. Niestety w tej chwili to jest niemożliwe. Na szczęście udało mi się pobrać chyba wszystkie, więc w razie czego mogę je później udostępnić osobom zainteresowanym. Dobrze. Tutaj mam przygotowane takie wybrane właśnie okładki kilku książek, plus każda z tych książek jeszcze miała taką w środku rozkładówkę przedstawiającą właśnie ten świat takiego danego bohatera. Dobrze, i już tak w ramach takiego podsumowania chciałabym wskazać na pewne praktyki, które warto byłoby zastosować tworząc i wydając książki i teksty literackie dla dzieci i młodzieży. To przede wszystkim oczywiście solidne przygotowanie, takie wstępne, nie wiem, rozmowy z osobami z niepełnosprawnościami, plus jakby udostępnienie już takiego prawie gotowego tekstu osobom, które mogłyby być tymi tak zwanymi beta reader, czyli beta czytelnikami, którzy mogliby wskazać na jakieś problematyczne miejsca, które warto byłoby poprawić albo uzupełnić. I tutaj dobrym przykładem jest właśnie ta antologia Cały Człowiek, ponieważ ona, jak wspomniałam, była przynajmniej częściowo współtworzona przez twórców niepełnosprawnych, zarówno jeśli chodzi o teksty, jak i ilustracje, także przez redaktora i plus jeszcze były poddawane takiej krytycznej lekturze różnym osobom i grupom, żeby mieć pewność, że na pewno jest w miarę okej. Uważam, że też ważne jest właśnie wspieranie twórców niepełnosprawnych i to nie tylko takich, którzy podejmują tę tematykę niepełnosprawności, ale po prostu są osobami niepełnosprawnymi, ale tworzą literaturę i tutaj takim przykładem jest Sylwia Błach, która bardziej porusza się w gatunkach horroru, grozy, trochę nietypowo, ale wydaje mi się, że ciekawa dość jej twórczość. Dobrze. Chciałam jeszcze na koniec podkreślić, że czytelnikami takich książek są nie tylko dzieci czy osoby niepełnosprawne, ale może przede wszystkim z niepełnosprawnościami, bo tutaj tak tkwi w tym po prostu duży potencjał emancypacyjny, wzmacnia ich samoocenę, pozwala rozpoznać siebie w tych bohaterach fikcyjnych, literackich i rozpoznać, że jednak te problemy, które też ich dotyczą, a czasem czują się nimi osamotnieni. Podobny taki właśnie potencjał emancypacyjny tkwi w twórczości osób niepełnosprawnych, ponieważ one tworzą nowe języki, nowe sposoby narracji, ujmowania doświadczeń, interakcji, emocji, na które warto zwrócić uwagę. A na koniec chciałabym jeszcze dodać taki apel do twórców, którzy chcieliby podejmować takie tematy, żeby się zastanowili, co tak naprawdę chcą opowiedzieć, przekazać poprzez historię postaci z niepełnosprawnościami. Dobrze, i na koniec jeszcze taka króciutka informacja. Niestety tutaj nie miałam możliwości omówienia tekstów dramatycznych, zresztą one są bardzo
trochę nie funkcjonują w takim szerszym obiegu społecznym, niestety, ale można znaleźć propozycje dramatów w katalogu Nowe Sztuki i w czasopiśmie takim Nowe Sztuki dla Dzieci i Młodzieży obie są prowadzone, wydawane przez Centrum Sztuki Dziecka w Poznaniu. Bardzo polecam tę inicjatywę. Warto tam zajrzeć. Dobrze. Na koniec tutaj mam literaturę przedmiotu, ale to po prostu do sprawdzenia może później, jak już będzie prezentacja udostępniona. I to już wszystko. Przepraszam, że zajęłam więcej czasu niż planowałam. Teraz mam nadzieję, że jeszcze jest trochę czasu na zadawanie pytań. Jeśli mają Państwo jakieś uwagi albo zastrzeżenia, refleksje. Bardzo Ci, Ewo, dziękujemy za niezwykle bogate merytorycznie wystąpienie i oczywiście zachęcamy Państwa do zadawania pytań. Jest również oczywiście możliwość, byśmy zostali dłużej na spotkaniu. Oczywiście, jeżeli Ewie to będzie też odpowiadać, bo zdaję sobie sprawę, że mają również Państwo swoje plany i ograniczenia czasowe. Także zachęcam bardzo do zadawania pytań. Zgadza się. Też pobieżnie wspomniałam mangi. Ja osobiście znam 4 przynajmniej. Niektóre też zostały zaadaptowane na ekran, więc można zdaję sobie sprawę z tego, że mangi są popularne wśród młodzieży, więc bardzo się cieszę, że również w tym gatunku pojawiają się historie z osobami z niepełnosprawnością. Dobrze, w tej chwili to jest, niech sobie przypomnę, kurczę. Przepraszam bardzo, ja postaram się uzupełnić tę prezentację o te konkretne tytuły mang, żeby to nie uciekło. Po prostu w tej chwili mam lekki mętlik w głowie. No po takiej dawce informacji... Zgadza się, kształt Twojego głosu, ale też znaki Twoich uczuć. Usłyszeć się, a właśnie ciepło słońca, zgadza się, i Perfect World, to akurat o mężczyźnie na wózku, poruszającym się na wózku. Bardzo dziękuję za miłe komentarze, które pojawiają się na czacie. Jeszcze, jak poruszałam to znaczy jak wspomniałam, o czym będę opowiadała na tym seminarium, to ktoś mi zwrócił uwagę i zapytał, czy widać jakąś różnicę pomiędzy takimi typowymi tekstami literackimi wydawanymi przez tradycyjne wydawnictwa, a tymi pozycjami, które zostały zainicjowane przez
instytucje trzeciego sektora, czyli różne fundacje i stowarzyszenia, uważam, że to jest ciekawe pytanie, ponieważ rzeczywiście może nie w 100%, ale w dużym stopniu mogę zauważyć pewną różnicę. Mianowicie w tych książkach wydawanych przez fundacje czy stowarzyszenia właśnie, które działają na rzecz osób z niepełnosprawnościami, one mają mocniejszy, jakby położony większy nacisk na aspekt taki edukacyjny tej integracji dzieci pełnosprawnych z niepełnosprawnymi, przybliżania dzieciom specyfikę niepełnosprawności, bo często też do tych zwykle opowiadań są dołączane takie krótkie poradniki dla osób dorosłych, w jaki sposób poprowadzić rozmowę z dzieckiem, albo w jaki sposób wprowadzić właśnie dziecko w specyfikę danej niepełnosprawności. I uważam, że to jest też ważna funkcja takich tekstów, natomiast one nie wszędzie, one jakby mają mniejszy nacisk położony na takie typowe wartości literackie, literackości, estetyczno-literackie, o tak bym powiedziała. Dobrze, tyle. Chciałam jeszcze co dodać, bo uważam, że to jest ciekawy aspekt dyskusji o książkach dla dzieci i młodzieży podejmujących tematykę niepełnosprawności. Tutaj padło pytanie, czy prezentacje lub tytuły w niej zawarte będzie można w jakiejś formie otrzymać. Tak, ja planuję, ale nie od razu, za kilka dni udostępnić tę prezentację z tymi wszystkimi informacjami, które już były teraz widoczne, ale też uzupełnię o jakieś nowe, zaproponowane wcześniej przez tutaj osoby uczestniczące w seminarium. Proszę. Tak, bardzo prosimy o zapytanie. Dzień dobry, rozumiem, że mogę zadać pytanie. Nie będzie ono jakieś bardzo chyba merytoryczne. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Tak? Tak. Proszę mówić dalej. Nie włączam kamery, ale jeśli by to miało pomóc, to włączę. Nie, w porządku, na razie okej, więc proszę kontynuować. Dobrze. Zajmuję się również literaturą czy analizą edukacyjnej oferty medialnej. Prowadzę takie zajęcia ze studentami i mam taką refleksję, że zastanawiam się, czy pani ma jakieś doświadczenie w tym, czy te książki, które nam specjalistom, powiedzmy, bardzo się podobają, tak, one są też na przykład nagradzane, czy one, że tak powiem, chodzą wśród dzieci, bo ja osobiście borykam się z takim problemem nawet z moimi osobistymi dziećmi, że ja kupuję książki, które uważam za bardzo wartościowe i sama je czytam, ale bardzo trudno mi jest zachęcić właśnie młodych odbiorców do tej lektury. Ja domyślam się, że są pewne cechy, które będą sprawiały, że młodzież, dziecko chętniej sięgnie po tę książkę, na przykład forma mangi, ale właśnie mam taką intuicję, że często właśnie książki, które my uważamy za bardzo wartościowe, nie mają siły przebicia, tak? Znaczy, rozumiem, na czym polega pani wątpliwość i częściowo się z nią zgadzam w takim sensie, że
to, że powiedzmy osobom dorosłym podobają się te konkretne pozycje książkowe, niekoniecznie musi oznaczać to, że podobają się też, wciągną młodych ludzi. Przy czym no, ja bym tutaj zwróciła uwagę na różne rzeczy. Po pierwsze, nie ma co zmuszać młodych osób do czytania. Po prostu niech same spróbują w różny sposób. Myślę, że prędzej czy później mogą trafić na takie postaci. Dlatego bardzo fajnie jest mieć takie dzieła kultury, nie tylko literackie, w których postaci niepełnosprawne nie muszą być na pierwszym planie, tylko są na przykład gdzieś w tle, ale aktywnie uczestniczą w tej społeczności czy w tym życiu głównych postaci i nie są przedstawione w sposób stereotypowy. Moim zdaniem taka strategia, oczywiście nie jedyna, ale może być bardziej skuteczna w docieraniu do młodych czytelników. No, tak mogę to powiedzieć. Mogłabym trochę więcej powiedzieć, ale myślę, że tutaj akurat chodzi mi o to, żeby po prostu nie traktować literatury jako głównego źródła informacji czy uwrażliwiania młodych ludzi. Myślę, że właśnie fajnie byłoby mieć takie postaci niepełnosprawne w nieoczywisty sposób. Nie zawsze jako głównych bohaterów. Dobra, no tyle. Dziękuję. Dziękujemy. Nie wiem, czy jeszcze poczekamy na pytania. Może Państwo mają je w głowie, tylko jeszcze nie zadane. Podałaś, Ewo, podałaś swój adres mailowy. Ja myślę, Tak. że można się z Tobą kontaktować, prawda? Jeśli pojawią. Oczywiście. Zgadza się. Będzie mi bardzo miło, jeśli będą mieli Państwo jeszcze jakieś pytania, które by Państwo woleli zadać bardziej prywatnie. Ale też bardzo zachęcam do śledzenia strony internetowej Biuletynu Polonistycznego, na której też będą informacje o kolejnych wydarzeniach i etapach projektu Polonistyka wobec wyzwań współczesności. Tak, dziękuję Ci bardzo za tą zachętę. Rzeczywiście będziemy mieć jeszcze, mam nadzieję, wiele spotkań i cieszę się bardzo, że mogli Państwo dziś poznać Ewę i wysłuchać rzeczywiście tego wspaniałego wystąpienia. W takim razie bardzo dziękujemy. Tak. Tak. Bardzo się cieszę, że poświęcili mi Państwo czas, prawie 1,5 godziny. Mam szczerą nadzieję, że przedstawiłam Państwu ciekawe, ważne informacje na temat właśnie tej literatury najnowszej, dostępnej w Polsce, podejmującą tematykę niepełnosprawności. Także życzę Państwu teraz wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że jeszcze się uda nam kiedyś spotkać przy innych okazjach, czy to przy wątkach właśnie związanych z niepełnosprawnością, czy też innych. Dobrze. To dziękuję bardzo. Życzę Wam wszystkim miłego wieczoru i do zobaczenia. Dziękujemy. Do widzenia, do zobaczenia. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Do widzenia. Dziękuję, do widzenia. Do widzenia.